Diolch yn fawr iawn i chi am eich croeso, bore da, bawb sydd yma, bore da i bawb sydd yn gwrando. Dyma'r trydydd Sul i mi digwydd bod mewn capel, sydd ar ôl ei gilydd, ar ôl bod, wel, eisiau nhw'n fyny mewn Anglaf, i fyny'r gogledd fel arall, do'n ni ddim wedi bod mewn capel ers mis Mawrth flwyddyn dwytha. Mae'n braf cael bod yma y bore yma. Wel, gawn ni addoli Duw drwy gyd ganu emyn 184. 184. Dy roi ni weld o'r newydd mae ti, arglwydd, i wein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man. Tyr di lawr, arglwydd mawr, rhod y fendith yma nawr. Am ddisgleiria yn y canol, gweld y bobl yma'n hyd, yn hireithu a ddwyn Iesu, am gael gweld dy wyneb pryd. Golau cry o ddifri, chwalo bob rhyw gwmwl di. Deied yr awelon hyfryd, effaith ysbryd gras i lawr. Llifed atom afon bywyd dardd o dan yr orsedd fawr. Arglwydd da, trigar ha, ysychedig rai, dyfr ha, 184. Daw'r darlleniad o'r Efengyl yn ôl Iowan, penod 15 ac adnodau 6 i 17. Os na fydd dyn yn aros yno fi, caiff ei daflu i ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu i'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gyfynnwch am beth a fynnwch, ac fe'i rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy chwiddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel mae'r tad wedi fy ngharu i, rwyf innau wedi eich caru chwi.
arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy gorchymynion, mi arhoswch yn fy nghariad. Yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchymynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'n llawenydd i fod ynoch, ac eich llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i. Carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod dyn yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Rydych chwi'n gyfeillion i mi os gwnewch yr hyn yr wyf fi'n ei orchymyn i chwi. Nid wyth mwyach yn eich galw yn weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth am ei feistr yn ei wneud. Rwyf wedi eich galw yn gyfeillion, oherwydd rwyf wedi gwneud yn hysbys i chwi o peth a glywais gan fy nhad. Nid chwi am dewisodd i, ond mae fi a'ch dewisodd chwi, a'ch penodi i fynd allan a dwyn ffrwyth, ffrwyth sy'n aros. Ac yna, ei rydd y tad i chwi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw i. Dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chwi, carwch eich gilydd. A byddai dy diolch i'r arglwydd am ei air i ni y bore yma. Amen. Gawn ni gydweddio. O Dduw ein tad, drawn ata ti y bore yma, i ddiolch i ti yn gyntaf, am y cyfle newydd rydyn ni yn ei dderbyn i gydnabod di fel ein tad, ac yn falch o gael gwneud hynny. Gan yn bod ni'n gwybod dy fod ti fel tad yn gofalu amdano ni. Ac wedi bod yn gwneud hynny ar hyd y blynyddoedd i gyd. Ond y bod ni yn rhy aml o Dduw, fel ti'n gwybod, yn anghofio am dana ti. Ond, da ni'n diolch i ti. Mae Duw sydd yn maddau i ti. Mae Duw sy'n gwybod am ein gwendidau yn beie. Ti'n gwybod am y cyfan i gyd. Gwybod yn bod ni yn methu o hyd ac o hyd, yn ymwneud ath ydi, dadal di lawr, gallwn ni addo hyn ac addo fel arall, ac yna gwneud yn hollol i'r gwrthwyneb. Ond da ni yn diolch bod yr arglwydd Iesu Crwys yn atgoffa ni, i fod o wedi dod i'n byd ni, i ddangos dy gariad di, ac i rannu dy gariad di. Ac i fod o wedi deithio ni i garu ein gilydd. Ac yn sicr, yn ystod yr misoedd hir sydd yn mynd heibio, da ni wedi gorfod profi y cariad arbennig yma, gan bod llawer iawn ohonom ni wedi treulio amser ar ben ein hunain, ac o bosib yn teimlo'n ddigon unig ar brydiau. Ond yn cael rhyw gysur, wybod dy fod ti wrth law, a dy fod ti hefyd yn gweithredu rhwng y bobl hynny, neu ymysg y bobl hynny, sydd gwneud gwahanol bethau yn ein cymdeithas ni, dan amgylchiadau digon anodd ar y brydiau, neu felly mae hi wedi bod. Pobl yn dangos
y cariad yma tuag at ei gilydd. Ac ambell un yn cael ei hunan mewn mannau digon anodd, ac hyd yn oed yn rhoi ei hunain mewn perygl. Ac mae hynny'n atgoffa ni bod yr arglwydd Iesu Grist hefyd wedi rhoi ei hunan. I fod o wedi dod i'n byd ni, wedi marw ar groesbren Calfaria yn mwyn ni. Ninnau yn trio bod yn debyg iddo. Ond fel ti'n gwybod, fel da ni wedi deud yn barod, da ni'n methu yn aml, yn rhy aml, siŵr o fod, ond da ni yn ceisio dal ati. Ac felly y bydd hi o ddiw, fel ti'n gwybod, yn yr misoedd o bosib o blynyddoedd sydd i ddod. Bydd rhaid i ni yn barod i newid, gweld newid. Ond da ni'n gwybod am un peth, y byddi di yna yn dyfodol ni hefo ni. Achos felly ti wedi bod ar hyd y blynyddoedd. Ac yn dy law di, mae ein hamserau ni. Felly bydd hefo ni o ddiw, bydd hefo dy bobl ym mhob man. Pawb fydd yn dod at ei gilydd y bore yma mewn unrhyw ffordd, bydd yn ceisio daddoli di. Bendithiau syl arbennig yma i bob un ohonom ni. Bydd yn agos at bob un sydd yn dioddef mewn unrhyw ffordd. Bod da ni'n gwybod amdanyn nhw sy'n gystal i iechyd y dyddiau hyn. Llawer yn gaeth i'w cartrefi. Eraill yn byd ni yn dioddef. Da ni'n meddwl am y llifogydd ofnadwy yma sydd wedi bod yn gwahanol wledydd yn ddiweddar. Rhannau bob math o bethau'n digwydd yn byd ni. Bydd efo'r bobl hynny sydd yn galaru am anwyliaid. A bydd efo'r bobl hynny sy'n trio wneud ei gorau i helpu mewn sefyllfaoedd anodd iawn, iawn. Felly o ddiw, Dduw yn gweddi ni, derbyn ni o'r newydd. Maddau ni yn beio i gyd, am y bod ni'n gofyn hyn yn enw ein hanwyl waredwr, Iesu Grist. Amen. Felly
Emyn rhif 172, 172. Am air ein Duw, rhown a'n holl fryd, soniarus fawr drwy'r eang fyd. Mae'n llusern byr i'n traed heb goll, yn llewyrch ar ein llwybrau oll. Fe rydd i'n henaid esmwythad, ei tywys tua'r nefol wlad, gan ddangos cariad un yn dri, ac enyn cariad ynom ni. I'r cryf mae'n ymborth llawn o faith, i'r gweinion blant yn ddidwyll laeth, rhy ddisg a chysur yn ein gwaith, a nerth i gyrraedd pen y daith 172. O dawr testun y bore yma, o'r Efengil yn ôl Iowan, benod nes i darllen i ag adnod 14. Rydych chi'n gyfeillion i mi, os gwnewch yr hyn, rwy fi'n ei orchymyn i chwi. Un peth nes i lwyddo i wneud yn ystod y flwyddyn dwytha yma oedd darllen y Beibl o'r dechrau i'r diwedd. Nes i gychwyn fuan iawn ar ôl yr lockdown cyntaf, ond mi'n darllen isio mewn Beibl oedd gynna i yn y tŷ, o'n i wedi cael yn anreg gan fy rhieni, o'n i'n edrych arno fo'n 1973, ac dim ond yn troi mewn iddo fo bob hyn a hyn. The Living Bible. Oedd ar y shilff, oedd y bron fel newydd, a dyma fi'n dechrau darllen The Living Bible, a darllen o fel nofel, os ydych chi, o chydig bob dydd. Beibl hawdd i ddeall, mewn Saesneg bob dydd, os ydych chi. Debyg iawn i Beibl.net am hynny. Ond mi roedd o'n reit blaen i iaith, yr iaith yn reit blaen, ac ar brydiau yn darlunio
I mi, beth bynnag, fyw brawychus iawn. Yn ni ymwneud ar hen genedl. Lot o ladd, lot o ddioddau, os oes gwnewch chi hyn, na i wneud hyn, ac felly yr oedd o. Sa ydych chi'n gwneud fel hyn, wel, look out ynde. Galw ar y genedl i ufuddhau iddo, ond yn addo ei bendithio os yr oedden nhw'n gwneud ei ewyllus. A wedyn, dod ymlaen i'r Testament Newydd, a dyma Iesu yn deud yn fan hyn. Fe fyddwch yn gyfeillion i mi os gwnewch yr hyn, y rwy fi'n ei orchymyn i chwi. Ac hoffwn i godi 3 pen yn fan hyn, mwyn i fuddhau i'r arglwydd. Hoffwn i ofyn y cwestiwn, allwch chi dderbyn oddi wrth eraill? Yn ail, allwch chi roi eich hunan heibio? Ac yn drydydd, geiriau Iesu, carwch eich gilydd. Dwi'm yn gwybod os ydw i'n ateb y cwestiwn yna, a da chi'n gwybod dwi'n chydig bach yn chwith fat. O dyna ni. Allwch chi dderbyn oddi wrth eraill i ddechrau fo. Yn syndod faint o bobl sy'n byw y tu hwnt i help oherwydd ei bod yn falch ac eisiau rhoi rhyw ddarlun wrach o berson hunan gynhaliol o'na. Dwi'n oreit. Peth ffôl i'w wneud ynde? A peth peryglus i'w wneud hefyd. Pan o'n i'n byw Dinbech, oedd y wraig yn byw 3 tŷ o'r wrth lle oedden ni'n byw. A fe ni symud yn 1977. A ryw wraig yma siarad efo fi am y tro cyntaf erioed, ac eisiau fraw 1981. Ond yn digwydd bod yn yr ardd, a dyma i'n deud, I understand you have another son. Oedd eilif wedi cael ei eni, ac oedd yna i ddau yn barod. A dyna'r geiriau. A'r wraig felly oedd hi, ben ei hun. Oedd y wraig oedd yn byw drws nesaf yn agosach at ni yn deud, doedd ddim yn gwybod bod y wraig yma wedi colli gŵr tan y gwelodd hi. Yr arch tu allan i'r tŷ bore'r angladd. Nath yno beth. Dwi'n gwybod beth sydd wedi dod, wedi marw ers blynyddoedd siwr o ddod erbyn hyn. Ond peth peryglus, dyna sy'n mae bobl yn cael ei ffeindio weithiau, ynde? Ar ben ei hunain. Yn gorwedd wrach esblysoedd a neb yn gwybod. Ac i mi, mae'n rhaid i ni fod yn agored i dderbyn pwy bynnag bydd yr arglwydd yn ei anfon i helpu. Achos dwi'n meddwl bod Duw tu ôl i'r hyn sy'n digwydd yn ein bywydau ni, rwsyd neu gilydd. Dwi'n siŵr bod chi'n cofio hanes Iesu yn yr anialwch. 40 diwrnod. A 40 noson yn yr anialwch. Ac isio bwyd arno fo. Mae geisio Satan i demtio fo do. Na, meddai Iesu wrtho fo. Gan i fod yn gwybod mae'n twyllwr oedd y diafol. Ond, fe dderbyniodd Iesu help. Help yr anylion yn dod. Mae Efengyl Marc yn deud wrthyf ei fod yn hanol anifeiliaid gwylltio a'r anylion yn gweini arno. Er ei fod ef wedi creu'r anylion, gadawodd iddynt weini arno fo.
y mwyaf, os liciwch chi, yn barod i dderbyn help gan y lleiaf. Mae yna neges i ni yn does yn y darlun yna. Yn yr ydyn ni mewn angen. Dim bwys pwy mae Duw yn ei anfon i'n helpu. Derbyniwn yr help hwnnw. Os ydyn ni'n ffeindio'n hunain yn sal yn yr ysbyty, er enghraifft, dydyn ni'n mynd aros ac yn gofyn, ydy'r doctor ma di pasio i exams, dach ni? Pasio i aroliadau dylwn ni. Da ni'n derbyn yr help dydyn ni yn ddiolchgar. Yn bosib, mae'r broblem weithiau ydy fod angen help rhywun arno. Ond wrach bod ni ddim yn trystio neb. Ond ddechreuwn ni drystio Duw. Dwi wrth i darllen llyfr Kate Garway. Mae gwrhi ydy'r person sydd wedi dioddef hira dwi'n meddwl yn y wlad yma. A rhaid i mi gyfadde bod fi wedi bod yn ymagre sawl gwaith yn darllen y llyfr yma. A mae gwrhi, dwi'n meddwl ydy hi, ond mae gwrhi yn grediniwr yr ail det ar ôl eithi i fynd i'r St Peters yn rhywle, achos oedd o'n helpu allan yn fan yma. And I realised he was religious, y ddeud fi ynde. Ac fel mae'n dweud, mae'n gorfod trystio, dydy. Trystio rwan. Dwi'n y darn lle mae wedi gwneud rhyw lawdriniaeth. A mae'n gorfod trystio ar Derek i gwrin. Ddim yn gwybod, wrth gwrs. Ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Yn trystio. Trystio mewn doctoriaid ac yn yr hyn maen nhw yn ei wneud. Ac wrth gwrs, maen nhw wedi achub i ddywyd o hyd yn hyn beth bynnag. A gwrandwch be mae'r Beibl ma'n ei ddeud. Byddwn gallwn ni drystio Duw. I'r mynyddoedd symud ac i'r bryniau siglo, ni symudaf y ffyrlondeb o ddiwffit. A bydd yng nghyfamod heddwch yn ddi-sigl. Medd yr arglwydd sy'n tosturio. Felly, peidiwn â fod yn rhy falch. Byddwn yn barod i dderbyn cariad a thosturi Duw. Wrth wneud hynny, rydyn ni yn ei dderbyn ef ac yn gwneud dybiwn ni yn ôl ei orchymyn. Gallwch chi dderbyn help? Gallwch, siŵr o fod. Wel, yn ail, gallwch chi roi eich hunan heibio. Noson fawr yn hanes Iesu Grist a'i ddisgyblion, oedd noson y swper olaf ynde. Ydych chi'n cofio beth ddigwyddodd ydych chi? Tra roedd y disgyblion yn cega ydych chi'n defnyddio fel yna deudwch, cega dwi'n dweud beth bynnag ymysg i gilydd, pwy oedd y mwyaf? Cododd Iesu wrth y bwrdd bwyd. Rhoddodd yn ddillad heibio fel mae'n cael ei ddeud, gwisgodd frat, ffedog, os o'n i'n dweud fyna, gwisgodd ffedog, ac aeth ati i olchi traed y disgyblion. Yr un oedd fwyaf yn ei plith, yn cymryd agwedd gwas, ac yn gwisgo mantell ceithwas, achos caeth weision oedd yn golchi traed.
I wneud yn ôl gorchymyn Iesu Grist, mae'n rhaid i ni fod yn barod i roi yr hunan heibio. A dwi wedi ffindio, mae'r bobl mwyaf hapus ydy'r bobl hynny sydd wedi bod yn gwasanaethu eraill. Ddarllenwn ni am hanesion y cenhadon enghraifft, a digwydd bod wedi nabod sawl. Ddim cenhadwr, ond cenhades, dwi'n meddwl beth oedd y gair am merched. Sawl merch sydd wedi bod yn yr maes cenhadol. Di am ei bobl, ei merched hapus. Llawn hwyl yn aml iawn. Bod ganddyn nhw fawr ddim byd, ac yn aml wedi gorfod rhoi bywyd braf, cysurus, heibio. Maen nhw'n bobl hapus, ac wedi mwynhau y bywyd a'r profiad o fod yn gwasanaethu'r arglwydd trwy fod o gymorth i eraill. Ac i mi wrach yn efelychu geiriau'r emyn yma, neu'r rhan o emyn. Nid ei fwy neu hunan, sy'n am Iesu Grist mae'r emyn yma, wrth gwrs. Ond nid ei fwy neu hunan y daeth i lawr o'r ne, ond rhoi ei hun yn aberth dros eraill naeth i fe. Dyna ni fed ydan, eisiau bod yn debyg, ond na bawn ni fel e fe. Beth am ein motto ni mewn bywyd fod? Os nad wyf wedi cael fy ngalw i helpu pawb, na helpa fi bod o help i rhywun. Yn syndod yn dydy, weithiau, rhaid chi mod i un person, fedrwch chi fod o help. Ond o leia, da chi wedi bod yno i'r person hwnnw neu honno. Mae gofynnwn i ni hunain, ydw i yn barod i roi pob peth heibio mwyn dilyn Iesu a gwneud ei orchymynion. Fel mae o yn gofyn i ni i wneud. Beth ola ydy carwch eich gilydd. Iesu Grist yn rhoi llawer o bwyslais ar gariad. Mae Paul yn dydy yn ei lythyr at y Corinthiaid yn pwysleisio mae'r peth mwyaf a feddwn ni yw cariad. So os gyda ni bob peth arall a heb gariad, does gyda ni ddim byd yn ôl Paul. Wrth gwrs, mae yna lawer iawn o gariad yn y byd heddiw. Mae yna lawer iawn o greulondeb a chasineb yn y byd hefyd. Gorchymyn olaf Iesu cyn ei groeshoelio oedd carwch eich gilydd. Ac meddwl o, os yw'r byd yn eich casau chwi, dewyddoch ei fod wedi fy nghasau i o'ch blaen chwi. Felly, dydy Iesu ddim yn deud ei bod hi yn mynd i fod yn hawdd. Ydyn ni'n gyfeillio i Iesu os gwnawn ni fel y mae o yn ei orchymyn. Carwch
eich gilydd. Ond dyma mae'r byd yn ei ffeindio'n anoddau i wneud, ynde. Fel unigolion, da ni'n ei ffeindio'n anodd i garu ein gilydd. Mae gwlad yn ei chael yn anodd a gwneud yn ambell i wlad arall. Ac mae'n syndod yn dydi, fel mae casineb yn dod i'r wyneb a'r brydiau. A da ni'n gwybod fel mae'r byd yma ar hyn o bryd. Mae'n amlygu hun mewn hiliaeth a gwrthwynebiad o bob math. Ac dyma pam mae'r byd yma'n le anhapus i fyw ynddo. I lawer. Llawer yn byw mewn ofn. A dyn ni'n cael yr hanesion yma dyda ni am blant a bobl ifanc yn arbennig sydd i ddioddau dros y blynyddoedd. A be am yr eglwys? Does na'n lle bawb yn banon o chwaith. Ac oes? Carwch eich gilydd, meddai Iesu. Ond dyda ni ddim. Sy'n ni'n tybio i Iesu Grist, dim bwys pwy na be ydych chi. Ond dwi'n teimlo bod ni wedi colli golwg ar Iesu ers blynyddoedd. Ond mi ydyn ni medru deud y pethau iawn, medru ymddangos y peth iawn yn genuine os liciwch chi. Ond eto, mae yna wrthwynebiad. Pan nad ydy pethau yn mynd yn ffordd ni, neu yn yr hyn da ni'n meddwl sydd yn iawn ac yn gwrthwynebu pawb arall. Ac mi allwn ni hyd yn oed wneud daioni er mwyn i ni edrych yn dda. Ni sy'n bwysig. Beth am ewyllus Iesu? Beth am arweiniad Iesu? O'n i'n deud chi reit ar y dechrau bod fi wedi darllen y Beibl o'n pen i'r llall. O'n i'n mynd i jecio bob hyn a hyn. Oherwydd, ydych chi'n weld, oedden ni wedi mynd i ryw ffordd o feddwl, wrach, oherwydd yr hyn o'n i wedi ddysgu yn y capel, yn ysgosil, yn bynnag. Ond oedd allan o'n Saesneg reit blaen, o bethau'n cweit môr ddu a gwyn. Rhywun dydy, ar ôl yr holl fynyddoedd, ond dwi wedi meddwl, Robert, wyt ti wedi bod yn rhywun i dogaeth ar dros 30 o flynyddoedd, ac o'n i'n dysgu bethau newydd. Oedd yna'n rhagoel. Ond dyna ni, rach a fi, oedd ar ddau ynde, na fysyn ni wrach wedi edrych i mewn i ambell i beth. Fwy nag oeddwn ni wedi wneud yn just yn derbyn. Ynde, ond dyna ni. Fel ydych chi'n gwybod y gwasg G o'n i'n gweithio, cyn mynd i'r weinidogaeth, yn Dinbechne, ac wrth roi trefn angladd a heibio, wrth ei gilydd un diwrnod, fyddwch chi ar draws yr emyn ola da ni'n mynd i ganu. Ond dod ar ei thrawsi yn Saesneg, wrth gwrs, ac o'n i rioed ydi dod ar ei thrawsi o'r blaen. What a friend we have in Jesus. A cyfeithiad ydi o wrth gwrs yde. O'n i'n darllen, o'n i'n licio'r emyn yma. So be'n eisiau wneud copi, wrth wneud proof i'r proofreader, neu copi fi hun hefyd,
a sticio fan y moced i fynd adre hefo fi. A dyma i chefndir hi. Allan o friendship book dwi wedi cael hwn. I have often wondered if there was a story behind the hymn, "What a friend we have in Jesus." For I imagined it must have been written by someone who knew what it was to suffer. And I was right. For Joseph Scriven, the Irishman who wrote it, lost the one he loved on the very eve of their wedding day. But it was not for himself he wrote the hymn, but for his old mother, when she was passing through a time of deep sorrow. He intended that only he and his mother should see it. And had it not been for pure chance, it would never have come to light. And thousands of weary souls might never have found refuge in it. In his arms he'll take and shield thee. Thou wilt find a solace there. Gwelwn felly, bod yn dod yn gyfeillion i'r Iesu wrth ymateb i'w orchmynion. Ac fel dilynwyr iddo, ceisiwn yn gorau i arwain eraill ato hefyd. Fel ei bod, yn yr amser anodd wrach, yn ffindio bo ganddyn nhw ffrind special yn yr arglwydd. In his arms he'll take and shield thee. Thou will find a solace there. Yn wynnu enw. Amen. A mi ganwn ni y cyfeithiad, ges i'n hebtrin, mi gan i'n Saesneg. Ond mi ganwn ni yn y Gymraeg, cos mae'r cyfeithiad gan Antlais yn hyfryd iawn hefyd yn dydy. Emyn 3, 4, 5. O'r fath gyfaill ydy'r Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. O'r fath fraint i'w mynd ar cyfan yn ein gweddi at o ef, o'r tangnefedd pyr a gollwng, o'r pryderon rym yn dwyn, am na cheisiwn fynd yn gysol at o ef i ddweud ein cwyn. A oes gennym dentasiynau, a oes gofid mewn un man, peidiwn byth a digaloni, gwrendu Iesu weddi'r gwan, cyfaill yw sy'n dal yn ffyddlon, cyd yn deimlo mai a'n llef, gwyr yr Iesu am ein gwendid, awn ar cwbl ato ef. Pwy sy'n teimlo yn dromwythog o dan faich ei ogrwydd cas, Iesu'n unig yw ein noddfa, awn a'n cri at orsedd gras. A oes ffrindiau'n cefnu arnat, dwed y gwyn wrth frenin hedd, yn ei freichiau ceid a welwch a diddanwch yn ei we. 3, 4, 5.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fyddo gyda ni oll yr awr hon, hyd byth. Amen.